Сирием щекӏуэкӏ зауэм и ӏэужь хъуа бэлыхьлажьэхэм къадэкӏуащ зы ӏуэхуфӏ. Илъэсищэрэ щэныкъуэрэ хъуауэ хамэщӏ хэхэс псалъэ жагъуэр зезыхьэу иса адыгэ куэдым ягъуэтыжащ я хэкужьыр. Зауэр хьэдагъэщ, узыщыгуфӏыкӏын лъэпкъи хэлъкъым. Ауэ я хэкужь къагъэзэжын я щӏасэми, зыкъаӏэту къэкӏуэжынур зырызыххэт, кӏуэ пэтми нэхъ щӏэхуабжьэ зауэм я щхьэ, я унагъуэ щхьэкӏи къимыгъэгузэватэмэ. Куэд щӏауэ дыщӏэхъуэпст дыкъэкӏуэжыну, ауэ дыхуейтэкъым мыпхуэдэ щӏыкӏэу хъуну. Дауэду мыхъуами, псэууэ дищӏ дыкъихьэжащи, Алыхьым и шыкурщ, жаӏэ къэкӏуэжахэм. Сирием адыгэу щыпсэум я бжыгъэм елъытауэ мащӏэ дыдэщ, дауикӏ, зи хэкужь къихьэжыну зи насып кърихьэкӏар. Ахэм ящыщуи и нэхъыбэр Налшык дэт зыгъэпсэхупӏэхэм щӏэсщ. Унэ лъапсэ зэратаи яхэтхэщ. Ахэращ нобэ зи гугъу тщӏынури. Унагъуэу ягъэтӏысыжахэм къуажиплӏым унэ къыщыхуащэхуахэщ, Кременчуг-Константиновское, Анзорей, Ерокъуэ, Благовещенкэ къуажэхэм. Унэ лъапсэхэр къэщэхунри, пхъэидзэкӏэ ятегуэшэнри, унагъуэхэр дэгъэтӏысхьэжынри нэхъыбэу зи фэ дэкӏар Пэрыт жылагъуэ зэгухьэныгъэрщ. Унэ лъапсэ зратахэм я псэукӏэ хъуам, я ӏуэху зытетым нэхъыфӏу щыгъуазэри дауикӏ ахэрщ. Ахэращ гъуазэу диӏахэри. Къуажэм дагъэтӏысхьэжахэм щыщу зи унэ димыхьэу къэнар зы унагъуэ закъуэщ. Мыдрейхэм я ӏуэху зытет, я псэукӏэ, гукъеуэу яӏэр зыхуэдэм зыщыдгъэгъуэзащ. Япэу дыздэкӏуари Благовещенкэ къуажэрщ. Мы къуажэм унагъуэ пщыкӏутӏ къыдагъэтӏысхьэжащ. Я псэукӏэ, я унэ щӏыкӏэ зыхуэдэ теухуауи зэщхьхэкъым. Зи пхъэр нэхъ къикӏаи, зэгъэпэщыжын теухуауэ тӏэкӏу нэхъ лэжьыгъэ куэд къызылъыкъуэкӏаи щыӏэхэщ. Хъарзынэу, ухуакӏуэ ӏэщӏагъэм хуэӏэижь къанэ щӏагъуэ щымыӏэу унэ зрата унагъуэхэм ис цӏыхухъухэри я ӏэкӏэ, я къарукӏэ зрагъэпэщыжыф. Япэу зи унагъуэ дихьар Хъыжьрокъуэхэщ. Мыхэм я деж а махуэм Бахъсэн щыщ Хъыжьрокъуэхэ лъэпкъым я нэхъыжьыр я пашэу къахуеблэгъэн хуейуэ щытащ. Ари адыгэм къадекӏуэкӏ зы хабзэфӏхэм щыщщи, я благъэу щымытми я лъакъуэцӏэкӏэ зэрызэщхь закъуэм папщӏэ, Хъыжьрокъуэхэ я закъуэ мыхъуу, республикэм ис куэдым я унэцӏэджэгъухэм зыщӏагъакъуэ. Ахэм я закъуэ. Гъунэгъу яхуэхъуахэри адыгэхэкъым, лъэпкъ зэхэгъэж ямыщӏу ахэм я гъунэгъущӏэхэм зэрызыщӏагъэкъуэным иужь итхэщ. Ди унагъуэхэр зэпсори, альхьэмдулиллах, фӏы дыдэхэс. Ерманхэми щыщхи щыӏэс, армэни, итӏанэ урысхэри щыӏэс, иджы ди гъусэу къэкӏуэжахэри, осетинхэри, зэпсори, зэпсори ди гъусэу фӏы дыдэхэс. Къыддэӏэпыкъу, зыгуэрэ дыхуеймэ, дымыщӏэмэ, дыщӏаупщӏмэ, къыджаӏэ, мыпхуэдэу пщӏын хуейс, мыпхуэдэу пщӏын хуейс. Я гур хуабэс. Мы къуажэм зэпсори щыӏэс. Щыӏэс школи щыӏэс, садики щыӏэс, зыгуэрэ усымаджэмэ мысту укӏуэнумэ, дохутыри щыӏэс. Зэпсори щыӏэс. А гъуэгура гугъу дигъэхьыр, маршрут щыӏэми, маршрутыр тӏорэ къокӏуэри, мэкӏуэж сыхьэт, мыпхуэдэ сыхьэтым, мыпхуэдэ сыхьэтым. Унэм хуэмурэ суролажьэ, тэрэзу щӏыну, езы унэр тэрэз тэмэм, нэхъыфӏ щӏыуэ си гуапэси абы щхьей сэ мыпхуэдэу сощӏ. Итӏанэ хадэри суролажьэ икӏи хэссас зыгуэрхэри хэссэри, зэр зэман зэрызгъуэтамкӏэ. Тхьэм жиӏэмэ, япэкӏэ илъэс къакӏуэми дгъэсауэ, дагъэсауэ мысту нэхъ тэмэм хъун. Дызыхуей закъуэрэ ӏуэху дыхуей, дрилэжьэну, ди бынхэр дгъэпсэуну. Гъышхэ къызэрыкӏуэжхэрэ зы мазэ фӏэкӏ мыхъуами зыхунэмыса щымыӏэ. Я унэ къабзэщ, я хадэри апхуэдэххэщ, я гуэщми зэлъыӏухащ. Унэгуащэм щӏакхъуэ игъажьэт дыщыкӏуам. Къуажэ школым кӏуэ сабий унагъуэм исщи, мы щӏакхъуэм кхъуей дэлъу и гъуэмылэщ школым щыкӏуэкӏэ. Унэм ис тхьэмадэр Сирием къэрал лэжьапӏэ ӏуту щылэжьащ. И ныбжькӏи илъэс хыщӏрэ бгъурэ мэхъур. Иджы хадэм сыщылэжьэжыфын фӏэкӏа, си ӏэ къикӏын щыӏэжкъым, жеӏэ. ӏелищ сиӏэ, я нэхъыжьым Бибэрс и цӏэ. Ай къыкӏэлъыкӏуэрэм Налбий и цӏэ. Ай къыкӏэлъыкӏуэрэм Мухьэмэд и цӏэ. Пщащэр Нанси и цӏэ. Зы пщащэ сиӏэ Джордан щыдэкӏуауэ ар къэкӏуаӏым. Зэкӏэ тыкъэкӏуа а си пщащэр къэкӏуаӏым. ӏялэхэр я нэхъыжьыр гъущӏым релажьэ. Джырэ несэ ӏэнатӏэ игъуэтаӏым лэжьэну, иджы зыгуэрым къигъэгугъуа лэжьэну. Ай къыкӏэлъыкӏуэрэ Налбийр мыстым релажьэ тетӏысхьапӏэхэрэ сыдрэ тэ кэнэбай етэӏуэ лӏое шӏорэ шъуэ сымышӏэ. Ай нэхъыӏэр Мухьэмэд ремонт унэхэмэ ящэлажьэ, ремонт ай релажьэ. Пщащэм зи ищӏэӏым, си пщащэр и лӏыр дахэ къэкӏуаӏым-ми. ӏелитӏу, сабиитӏу иӏэ, зым илъэсих и ныбжьэ мыгъэ школым ӏехьэну, нэхъыжьыр ятфэнэрэ илъэсым еджэ иджы. Ми щеджэну гъэрекӏуэ мыстым щеджа Налчык. Мыгъэ ми щеджэну. Ми тыкъызыкӏуэжа мы къуаджэм зы мазэ хъуа, зы мазэ хъуа. Тырэхьэт Тхьэм иӏуэмэ, дахэу тыдэс, тӏэкӏуи тэлажьэ, чӏыгум щэлажьэ, зыгуэрхэр тшӏа. Мазэм тлъэжа сыт кӏэдгъэхьэну, кӏэдгъэхьаӏым, мыр тыжъонэуэ сыдууэ кӏэдгъэхьаӏым. Мыхэр дахэу зэзыгъафи тӏэкӏу скӏахэм, хатэм хэтхэр. Тхьаегъэпсэу къытэзытыгъэхэми зи къатенаӏым, зыми къытенаӏым, уэлайи яӏэ къикӏыныр къытфашӏагъым. Сыд яӏэ къикӏыныр? Тызхэлъын тиӏэ, тшхын тэгъуэт, зи къытщыкӏэӏым кӏуэ. Джа зыгъэуцуӏэрэм бэргъад тэ етэӏо, а фэдэ тиӏэӏым, зэрэгиӏэхэрэ тиӏэӏым, джащыгъуэ къытщыкӏэӏым, зи къытщыкӏэӏым. Модрэ тиӏэхэр бгъуэтмэ, урипсэуну дахэу, алхьэмдулла, зи къытщыкӏэӏым. Кӏуэ, иджы тыкъэкӏуа, тэмаму, тырэхьэту, тыпсэушыну ми щытмэ, тисыну, тыкӏуэжынуӏым. Сирием унэхэр тиӏэ, щӏы тиӏэ, ахэми талъыплъэн хуей тыкӏуэн, тыкъэкӏуэжын, кӏуэ, ти тхылъхэри тэмаму ми щытщыӏа зэкӏэхэми, си ӏялэхэми, пщащэхэми тэмаму я тхылъхэр дгъэпса. Тхьэм иӏуэмэ, Мы хэгъэгум тисыну арат ди мурадыр. Ипэм Сирие щыпсэуам къалэдэсу щыта защӏэхэщ иджы къуажэдэс хъуахэр. Унагъуэу къыдагъэтӏысхьэжауэ хъуар апхуэдэххэщ. Ауэ яфӏэфӏщ, я жагъуэкъым хадэ щӏэныр. Я гъунэгъухэм кърагъащӏэ ящӏэн хуейӏамэ, игъуэ щыхъуар. Икӏи утрегъэху, икӏи ерыскъыншэ ухъунукъым, жаӏэ. Апхуэдэххэщ псалъэм папщӏэ Стӏащхи. Мы щӏыпӏэхэм щыхамысэ къэкӏыгъэ лӏэужьыгъуэ нэгъунэ хасащ. Сэ илъэсрэ мэфэ пщыкӏутфрэ хъуа Къэбэрдейм сыкъызыкӏуэжыгъар. Благовещенкэм мазибл хъуа мис ӏэпхъуэжа, мо зыкъом хэсса, Мыбдей капустэ хэсса, къэбаскъэ. Моджэ нащэ хэсса, моддэ къэп, модыджэ помидор, окрэ, джэч, нартыху, миджэ малинэ, картоф, бжьыныф, бжьын. Джары пстэури хэссагъэр. Хъарбызи хэсса. Мыбы къыщымыкӏыу си гъусэ гуэрэм Сирием джылэ къезгъэхьыгъ окрэрэ млухие, адыгабзэкӏэ сщӏэӏым и цӏэр. Джахэри хэсса. Теплъын къыхэкӏмэ, илъэс къакӏуэ Тхьэм иӏуамэ хэтсэжын. Унэхэр пхъэидзэкӏэ щагуэшым япэу Благовещенкэ къэкӏуахэм ящыщщ Стӏащхэ. Япэу дагъэтӏысхьа унагъуищым Пэрыт хасэм жэм зырыз къыхуащэхуауэ щытати, Стӏащхэ иджыблагъэ хэхъуэ яӏэ хъуащ. Я жэмыр ӏэхъуэм ягъакӏуэ, гъэш яӏэщ, джэд зэрахуэ, я хадэмэ хэсащ. Сэ хэкум къэзгъэзэжа, сылэжьэну сыкъэкӏуагъ. Тхьэм и шыкуркӏэ си сабийхэри къыздэӏэпыкъуэх, псори хэса. Сэгугъэ япэкӏэ дэхьа нэхъыфӏ хъуну Тхьэм жиӏэмэ. Сэ кӏэлищ сиӏ, зыр пщыкӏубл, зыр пщыкӏух, зыр пщыкӏуз и ныбжь. Псори школым макӏуэх, мыгъэ я нэхъыжьыр школыр къиуха, университетым Тхьэм иӏомэ кӏыхьэт Налчык. Иджы Налчык щэлажьэ, щӏакхъуэгъажьэ зыгуэрым и гъусэу мэлажьэ. Си щхьэгъусэ унэм ис, къыздэӏэпыкъуу, жэмымкӏэ си гъусэу щӏым мэлажьэ. Сэри джэд фермэ гуэрым сыщэлажьэ, суткэ модэ сыщэлажьэ, мис къэкӏуэжу суткитӏ щӏым срелажьэ. Английский, арабский переводчик и учитель илъэс тӏокӏэ Сирием сыщылэжьа. Урысыбзи курсищ университетым зэзгъэшӏа Сирием, но си урысыбзэ тэмэм дэдэп, джай пай переводчикэу сылэжьэфынукъым иджы гыпсту. Тхьэм иӏомэ, си урысыбзэр нэхъыфӏ хъумэ, Сэгугъэ ипэкӏэ русский, английский переводчик сылэжьэну. Псори тэмэм къыддэӏэпыкъу псори, урысхэри, адыгэхэри къыддэӏэпыкъух. Адыгэ унагъуиплӏ тфы гуэрэ дэс мы къуажэм. Сэ япэрэу сыӏэпхъуэжати, я дес зыгуэрэм и дес кӏуа, ай лэжьапӏэ ежь къысфигъуэтыгъ. Мазэ ипэ жэмищ къытфахьа, сэ зы жэм Нэузэт Хъызрокъэ зы жэм, Тозэр Стӏащ ари зы жэм къыфахьыгъ. Пэрытым къытфищэфыгъ жэмыр. Си жэм сэ къэлъфагъ, шкӏы сиӏэ хъу, шкӏэ. Ипэкӏэ зэгъусэу тылэжьэнэу тыфай, пстэуми щэ тиӏэ хъугъ, тишъхьэгъусэхэм къуей, щатэ, джа фэдэхэр тшӏыну, тщэнэу тигу илъ джа фэдэу. Гъунэгъу яхуэхъуащ Стӏащхэ зы урыс лӏыжьи, Хьисам абы щотхъури, хуэухкъым. Сыт и лъэныкъуэкӏи унагъуэ ӏуэху теухуауэ закъыщӏегъакъуэ. Сэ Сирием горэтым сыпсэутыгъ, зыри хэсап, бэзэрым сыкӏуэти псори къэсщэфтыгъ. Ми сыкъызэкӏуэм си унэгъу урыс къыздэӏэпыкъугъ, бжьыныху япэрэу хэсса, къакӏуи сигъэплъыгъ, къыздэлэжьагъ си гъусэу. Нартыхуи хэтса, сигъэшӏагъ тапхуэдэу псори и щӏым и ныкъуи къыситыгъ жэмым щхьэ хэпсэну сыда раӏорэ ӏус. Иджы къыхэкӏи мэкъу теуагъ ӏус тэгъэхьэзырыр жэмым пай, ипэкӏэ кӏымафэр къэкӏуэт зыдгъэхьэзырын фай. Соседи очень хорошие. С первого дня, можно сказать, мы подружились. Вот. И, конечно, им адаптироваться очень трудно в новых условиях. Вот. И я им помогал, рассказывал, как сажать картофель, вообще все, всю эту огородную культуру. Вот. А теперь вот, значит, корову купили, вот, опять надо помощь моя, вот, подсказал, как, что, как доить, как обращаться, вот. Кроме этого, значит, участок земли выделил им, вот, показал, как косить сено, вот. Так, чтоб к зиме у них и корм был. Общаемся, конечно, на русском языке. Вот и сам он все-таки сносно говорит, хоть и с трудом, но все-таки может говорить по-русски. Вот. И мы по-русски, а где дружба есть, там даже и языка не надо. Вот. Так что у нас это никакого барьера нету. в языковом отношении. Вот. Все нормально. Стӏащхэ яхуэзанщӏэ дыдэу къыщысщ Хъыжьрокъуэхэ я зы унагъуэ. И шыпхъуитӏ, и анэ, и пхъуитӏ дэщӏыгъуу къэкӏуэжащ Наузэт. Мыбдежи щхьэгъусэ къыщишащ. Щхьэгъусэ хуэхъуа цӏыкӏумрэ езымрэт дэсыр дыщыкӏуам. Адрейхэр хьэщӏапӏэ Черкесск щыӏэт. Наузэти и унэр хъарзынэу зэригъэпэщыжащ. Гугъу тӏэкӏу дыхьащ ремонт жыпӏэмэ, нэгъуэщӏ жыпӏэмэ. Иджы къысобгъуэн городщ дыпсэуар игъащӏэм, иджы къуажэщ. Къуажэри лэжьыгъэ куэд щыӏэщ. Аращи, иджыри десаӏым. Досэ, хуэму тӏэкӏу, хуэму тӏэкӏу мащӏэу досэ, ауэ иджыри десаӏым. Унэм и кӏуэцӏымкӏэ ткъутащ псори, бжэ, бжэ жыпӏэми, нэгъуэщӏ жыпӏэми, унащхьэщ и цӏэ и кӏуэцӏымкӏэ. Унащхьи ваннэр нэхъ ин тщӏащ. Иджы тӏэкӏу хьэлэч ауэ иджы хъунущ. Хъунущ, мис допсэу хуэму тӏэкӏу. Сэ си ӏэщӏагъэр щӏэм урысыбзэкӏэ сагъэщӏащ ар декоратив малярия жаӏэ. Щӏэм сыт къикӏыр, ауэ аращ. Гъущӏхэр солэ, фӏы дыдэу, жьы сощӏ, сощӏэрэ, ӏэджи сощӏ фэкӏэ, молокӏэ ӏэджи сощӏ. Лэжьапӏэ диӏэтэмэ, фӏы дыдэу дыпсэунут, ауэ лэжьапӏэращ нэхъ гугъур. Гугъущ, лэжьапӏэр гугъущ, мыбыкӏэ къэдгъуэткъым дызэрыхуейм хуэдэу. Иджы сэ илъэс мэхъу, илъэс мэхъу зэрыскъэкӏуэжа мы Къэбэрдейм. Мис мы бжэ закъуэращ сылажьэр иджы сылэр. Мыбыкӏэ нэхъыфӏщ, мыбыкӏэ нэхъ дахэщ. Мыбыкӏэ дыхъуапсэрт дыкъэкӏуэжыну. Иджы сэбэп хъуащ мы къекӏуэкӏыр, ауэ сэ сыгъэзэжынукъым, хьэуэ, сэ мыращ си хэкур, къэзгъэзэжащ. Сэ пхъуитӏ сиӏэщ. Хъыджэбзхэу. Зыр первэ класс макӏуэ. Зыр садикым дгъэкӏуэнущ мы илъэс къакӏуэным, мы илъэс къакӏуэм Алыхьым жиӏэмэ. Аращ, фӏы дыдэщ ари мы илъэсым деплъащ, дауэ ягъаджэрэ. Урыс, урыс школ, ауэ фӏы дыдэщ, тэмэму фӏы дыдэу ягъаджэ сабийхэр. ӏэджи ягъэщӏащ, ӏэджи ягъэсащ, ӏэджи. Тэмэмщ. Урысыбзэри школми, мо урамми ди гъунэгъу урысхэм я гъусэу щыджэгум дей сабийхэр загъэщӏащ урысыбзэ. Мис си щхьэгъуси мыбы щыщ, Алыхьым, Алыхьым игъэпсэу, урысыбзи, адыгабзи ягъэщӏа, игъэщӏахэщ тэмэм дыдэу. Адыгабзи мы илъэсым тэмэму игъэщӏахэщ. Урысыбзэри мис загъэщӏ, урысыбзэр ӏуэхукъым загъэщӏэн зиму, сыт, сытми загъэщӏэнщ урысыбзэр, ауэ адыгэращ, адыгабзэращ нэхъ гугъур. Ари загъэщӏащ Алыхьым и фӏыкӏэ. Иджы адыгабзэкӏэ мэпсалъэхэр. Сэ игъащӏэм псэлъахэкъым адыгабзэ си сабийхэр Сирием. Игъащӏ, зы псалъэ ящӏэтэкъым. Иджы фӏы дыдэу мэпсалъэхэр. Тэмэм. Ари сигъэгуфӏэ ар. Сабийхэр адыгабзэ, адыгабзэкӏэ псалъэу щыслъагъум ар гуфӏэгъуэщ. Зи гугъу тщӏа унагъуиплӏыр Джолан щыщхэщ. Унэхэр пхъэидзэкӏэ къаӏэрыхьауэрами, гъэщӏэгъуэнкъэ хэкужьми гъунэгъу зэрыщызэхуэхъужахэр. Апхуэдабзэуи Алеппо щыпсэуахэр зы уэрамдэкӏитӏ хуэдэкӏэ укӏуатэмэ зэпэблагъэу щысхэщ. Щоджэнхэ зауэм къыхэкӏыу нэхъ хуэхьэзыру къэкӏуэжа унагъуэхэм щыщхэщ. Къаӏэрыхьа унэ лъапсэр зэрыщыту зэрыхуейуэ зэрагъэпэщыж. Унэр къытатыгъэу, партым къытитыгъэуи мэзипщӏ фэдиз мэхъу. А унэр къытызатым, унэр учӏэсынэу афэдизэу мыст ремонт фэягъ. Ремонтым тфежьи, джынсыф кӏэтыпэт. Унэм, унэр пстэур ремонт тшӏыгъэ, къэдгъэнагъэп, икӏоцӏи, ишари къэдгъэнагъэп. Ау унэу къытатыгъэм пыпшӏыхьагъэу зы унэ етэгъэшӏыжьы щыӏэу. Ари джыри мэухыпэт щызэрэхъулӏыгъэм па. Ар зы джынсыф кӏытыпэт. Ремонтыр тызыухыкӏэ мэфищ, мэфэ пшӏыкӏутф фэдиз зыхъукӏэ дыухынзы тэмамэу унэм тыкъихьажьыщт. Унэу джы щытэу джы дызыӏэс дызӏесыр сикӏалэ Мурат Налчик ай унэ къыщиубытыгъэу ай чӏэс. Ай игъусэу тыщэпсэу джы. Зы унэ закъу ай гъыри ай игъусэу тыщэпсэу. Си ӏэлищми я лэжьагъэ ӏофыр озыӏоба я нахьыжъыр Заурэу Ширман щыпсэурэм ай врач иухыгъ, специалист, бзылъфыгъэ шхо ай специалистэу ай мэлажьэ. Мыдрэ языфагу итми Мурат ари дзэ врач, Налшык къыщыӏэкӏыгъ, ай университет иухи джы ординатурэ джы илъэситӏу хъугъэзи еджэ. Я нэхъ дэдэри Электрик инженер. Ари къиухыгъ еджэн. Кӏуэ джы ишнэхъыжь яди ищэнэу иригъэкъунэу еджэнэу а иужь ит. Ары ящыӏэныгъэ ӏофхэри яеджа ӏофэр джары. Къэнэжьыгъэ щыӏэп, унэм щыӏэрыщэу тыкъихьанзы нахь нахь рэхьатэу тесыжьын. Сэ сыгъэзэжьынэу сыгу илъэп. Мо мы тыкъэкӏуагъ, мы тижъышъхьэм мы тыщыпсэужьыныр ары ары сикӏасэр. Кӏо иужьым хъущтыр олай сымышӏ. Кӏо зыгорэкӏэ Сирием мы гурылъэу щыӏэр иухымэ зыгорэкӏэ, кӏо дгъэзэжьми ти ай къэдгъэнагъэх ти тиунэхэрэ тимыстхэрэ ти ай бэ къэдгъэнагъэр. Ай тыкӏожьми ахэр псэури яӏоф тыухымэ етӏанэ къэдгъэзэжьын мыкӏэ. Ау сэ мы тыкъыдэнэжьынэу сикӏас, джары джары тихэгъэгоу тыкъызыдэнэжьыщтыр. Аращ псоми я гугъэр. Зауэр зэтебэяумэ ягъэзэжу, адэкӏэ щаӏэ псэупӏэхэр ящэжу къагъэзэжынут зэрыжаӏэмкӏэ. Сыжажэхэ къалъыса унэри хъарзынэу зэрагъэпэщыжащ. Къэнэжа щӏагъуэ щыӏэкъым, дыкъэкӏуэжамэ аращ, жаӏэ. Гу лъытапхъэщ абыи. Дыкъэкӏуащкъым, жаӏэ, дыкъэкӏуэжащ, жаӏэ. Сэ илъэсрэ мазиплӏымрэ ноблагъэ сыкъызэрысыжрэ, си яужь къиту мазипщӏ ипэ си щхьэгъусэр къэсыжа, абы иужь мазитӏкӏэ си ани къэкӏуэжа. Сэ си щхьэ теухуауэ сэ си къуэш нэхъыжьыр илъэситху ипэ къэкӏуэжа. Сэрэ си къуэш нэхъыжьымрэ зэгъусэу дыкъэкӏуэжынурат. Ахъум сэ зыгуэрурэ къекӏуэкӏри си ӏуэхур сэ сыкъэнэжа. Мы зауэр къыщӏимыдзэ щӏыкӏэ яужь сит сэ сыкъэкӏуэжыну. Ахъум сэ си щхьэ, ахъум пцӏы хедмылъхьэн щхьэ, си анэ жиӏэт фыкӏуэ хъуу щытым сыныфкӏэлъыкӏуэн апхуэдэурэт зэрыщытыр къыпщӏаӏэ. Яфӏэфӏ псоми, ахъум тынш-тыншу яхуейс. Ар тынш-тыншу зэфӏэкӏынукъым ар. Дэтхэнэ цӏыхуи дэнэ дэнэ къэрал кӏуэми дунейм гугъу уехьыну ипэ илъэсым, илъэситӏым, илъэситхукӏи гугъу уехьынкӏи хэлъ. Ахъум модэ рэхьэту щысахэм Рэхьэту къэсыжынху яхуей, ар тӏэкӏу гугъу пщӏаӏэ. Цӏыхубзхэм теухуауэ нэхъыбэу щӏалэхэм ягъэпэнукъым сыт хуэдэ гугъуехьми, щӏалэр дапщэщми гугъу тӏэкӏу ехьын хуей, абы хунэсыжын щхьэ. Араси, дэтхэнэ зыр зыгуэрурэ мэгупсысэ, кӏуэжынхи яхэтынкӏи хэлъ, къэнэжын сщӏэркъым, сэ зэрызгугъэмкӏэ. ӏэджи къинэнухэс, зэфӏэкӏыжу щытми зауэр ӏэджи къинэну солъытэ. Къыщысхэм де нэхъ мыст къэрал, хамэ къэралу хьисэп ящӏри ара, апхуэдэу хьисэп зэрящӏ ахъум. Сэ сыкъыщысыжам сэ си хэку сыкъихьэжауэ зэрыс хьисэп зэрыщӏари, сэ нэгъуэщӏ гупсысэкӏэу сыгупсысэ си гугъэс. Сэ хуэдэ ӏэджи щыӏэхэс апхуэдэу, щӏалэ ӏэджи щыӏэ апхуэдэу гупсысэу. Мы унэр мазитӏ ипэ къыдатаурэ. Зэрыщытар мыпхуэдэ дыдэтэкъым, тӏэкӏу нэхъ икӏэт, ахъум хуэм цӏыкӏуурэ тхиолэжьыхь, иджыри тхэлэжьыхьын хуей. Си ӏэщӏагъэр сэ ремонтым срилажьэурэ, мыст унэ кӏуэцӏ зесхьэурэ, гипси, картон, мыст апхуэдэхэрэ си лэжьыгъэр сэ. Лэжьыгъэ тӏэкӏу сиӏэ, мыст ара ремонтыр цӏыкӏу-фэкӏухэ сиӏэхэр, ахъум абы иужь сщӏэркъым, Алыхьым жыхуиӏэрэ. Ахи адэм теухуауэ апхуэдэу хэсщӏыкӏ щыӏэкъым, ахъум хуэм цӏыкӏуурэ яужь сит зэзгъэщӏэну, яужь ситыну. Гъунэгъухэр зыкӏи мыст бзэрэ урысыбзэ, урыс къуажэт къыздэтӏысхьари бзэм теухуауэ дагурыӏуэфӏым. Къыӏуохьэхэ, зыгуэрхэр жаӏэ, дэри зыгуэрурэ мыст ахъум сщӏэркъым, мысту ӏейуэ дызыбгъэдэту тщыткъым. Ахъум мыст гъунэгъуфӏхэщ, зыкӏи зэран къытхуэхъуэкъым. Дэӏэпыкъуну, къокӏуэхэри къыдэӏэпыкъуну яужь итэ, мыр мыпхуэдэу фыщӏэ, мор мыр тэмэму фыщӏэӏым, мор нэхъ тэмэму фыщӏэ жаӏэурэ апхуэдэрэ къыдоӏэпыкъухэ. Ахъум бзэм теухуауэ дызыхунэсӏым дэрэ езыбыхэмрэ. Псори ди унагъуэм щӏэсу хъуари, псори мыст адыгэбзэкӏэ мэпсалъэхэ. Къэкӏуэжахэм я нэхъыбэм адыгэбзэр ящӏэ, ахъум есахэкъым, къыпсалъэхэу ара. Ущепсалъэм де къагуроӏуэ. Дэ ди унагъуэм щынэмыщӏакӏэ дэ дропсалъэ, унэ кӏуэцӏми дропсалъэ адыгэбзэм. Ара ди бзэ нэхъ ипэ дэтри, ди первэ бзэр ара, зэрыжаӏэм хуэдэу ипэ итыр ара. Ахъум нэгъуэщӏхэр хьэрыпыбзэкӏэ псалъэу щытми, адыгэбзэр ящӏэ, къагуроӏуэ, ахъум есахэкъым, псалъэу ара. Къыкӏэлъыкӏуэу зи унэ дихьар Уэтейхэщ. Уэтейхи унагъуэр адыгэбзэщ зэрызэпсалъэр, цӏыху гуапэ дыдэхэщ. Я унэри яфӏэфӏ дыдэу зыхуей-зыхуэныкъуэ теухуауэ хуэмурэ зрагъэпэщыж. Си щхьэгъусэр, сабиитӏ си гъусэуэ, си адэ тхьэмадэуэ дыкъэкӏуэжа. Си малъхъэр, си шыпхъур, си шыпхъуитӏри си гъусэуэ псори дыкъэкӏуэжа. Япэрейуэ мо санаторием тӏэкӏу дыщыӏэри, итӏанэ унэ фэтэркэ къатщтэри, мис Тхьэм и шыкуркэ щӏалэхэм Пэрытым я щӏалэхэр. Тхьэм и шыкуркэ абыхэм я фӏыгъэкӏэ мыбдежым дыкъытхуэжа, ди ӏуэхухэр тэмэму ящӏа, псори зэфӏэкӏа. Ар Тхьэм и шыкуркэ абы а щӏалэхэм я фӏыгъэ. Адрейр дэ тӏэкӏу-тӏэкӏуурэ пыддзэнури дыпсэун. Алхьэмдулиллах, дыразы, Тхьэм и шыкуркэ. Ди хабзэр хэтсэнуэ дыкъэкӏуэжа, Тхьэм жиӏэмэ. Псори тэмэмщ, Тхьэм и шыкуркэ. Мис апхуэдэу дэ ди фӏэфӏщ къуажэм дысыну. Мис хуэм-хуэмурэ тӏэкӏу-тӏэкӏуурэ Тхьэм и шыкуркэ дыхъунущ. Ремонт тӏэкӏу дощӏ, щӏым долэжь. Мис апхуэдэу хъунущ хуэм-хуэмурэ. Ди унэгъухэр къокӏуэхэри иджы зыгуэрэ ухуей, дэӏэпыкъун зыгуэрэ хуей, зыгуэрэхэр ар я фӏыгъэщ. Къокӏуэ зыгуэрэхэр ухуеймэ, адрей мыдрей жаӏэ, кӏэртӏоф ухуеймэ, хэпсэну зыгуэрэ ухуеймэ, трактор ухуеймэ, къокӏуэ зыгуэрэхэр къыддэӏэпыкъуну щхьа. Мис апхуэдэ. Унагъуэр унагъуэ нэс хъун папщӏэ унэгуащэм иӏэ мыхьэнэр зыхуэдэр уолъагъу, Уэтейхэ я унэ уихьамэ. Гугъу дехьми дяпэкӏэ тӏуэтэжынщ, псори тэмэм хъунущ жыхуиӏэу, гуныкъуэгъуэ и щхьэгъусэр зэрыримыгъэхуэным иужь иту бгъэдэтщ. Пэрыт хасэм и тхьэмадэ Стӏащ Ахьмэд къыхуигъуэтауэ лэжьыгъэ ӏэнатӏэ ӏутщ Хьидает. Дэрбзэрщ, уахэплъамэ, унагъуэм уигу хагъахъуэ. Ипэрейуэ дэнымкӏэ тэмэму Тхьэм и шыкуркӏэ тэмэму содэ. Си анэ дэт, итӏанэ сэрэ си шыпхъухэмрэ дигъэщӏащ дэныр. Шыгъэ шыгъэмрэ ахэр итӏанэ Хэдыкӏыра? Хэдыкӏ, нтӏэ. Хэдыкӏри тэмэму дощӏыф. Псоми бзылъхугъэ, бзылъхугъэм и ӏэ къикӏынур Тхьэм и шыкуркӏэ псори дощӏэ. Итӏанэ хъэрмастэ, зы хъэрмастэ, хъэрмаститӏ, итӏанэ унэм, унэм иплъхьэну ӏэщӏагъэ дахэ, унэр игъэдэхэну псори Тхьэм и шыкуркӏэ псори дощӏэ. Ипэрейуэ зыри мо димыӏами, зыри мо къытхуамыгъэлъэгъуами, зыри къыдамытами, ар ипэрейуэ Тхьэм шыкур куэду дощӏ, худощӏ ди лъэпкъ, ди хэгъэгу. Ар и закъуэу фӏы дыдэ, сэркӏэ, сэ сэркӏэ. Ар Тхьэм фӏы делъагъу а ди хэгъэгум дыкъэкӏуэжауэ, жьы добауэ ди хэгъэгум и къыбжесӏэфынукъым. Сыт хуэдизу мис ди цӏыхухэр бзэ тэмэму сымыпсэлъэфми, сыт сщӏами, си цӏыхухэм Тхьэм и шыкуркӏэ ядгъэщӏащ. Мис хэгъэгум дыкӏуэжмэ, ди хэгу, ди хэгъэгум дыкӏуэжмэ жытӏэу фепсэлъэфыну, цӏыхухэм фепсэлъэфыну. Ар и закъуэу сэркӏэ инышхуэщ, ауэ итӏанэ мис къагъэлъэгъуар Тхьэм и шыкуркӏэ псоми сыразыс, псоми сыразыс, зы псалъэ цӏыкӏунитӏэ сиӏэкъым жысӏэну. Щӏалэ цӏыкӏуитӏ яӏэщ Уэтейхэ. Нэхъыщӏэ цӏыкӏум бзэхэр фӏызэхэзэрыхьауэ, псори зэхитхъэурэ мэпсалъэри гугъу йохь жумыӏэмэ, нэхъыжьым и ныбжь теухуауэ хъарзынэ дыдэу егъэшэрыуэф адыгэбзэр. Уеблэмэ, адыгэбзэкӏэ усэ цӏыкӏухэри къыӏурыщэщу ещӏэ. Гуфӏэгъуи, сыт щыгъуи дэ диӏэр зы хэкущ, хамэщӏ дыщыпсэуми, ди нэгум ар щӏэтщ. Къэсащ мамэхэм я махуэшхуэ, сыт хуэсщӏын си мамэ дыщэ, си кӏы цӏыкӏур естыжын, сыткӏэ ар хуэсэбэпын, сэ цӏыхур хуэзгъэшхэн, хьэмэ ди хьэр хуэзгъэпскӏын. Ахэр сэ схузэфӏэкӏын, хуэсщӏынщ ӏэплӏэ, хуэсщӏынщ ба, жесӏэнщ мамэ, си псэм хуэдэ сэ уэ фӏыуэ узолъагъу. Мамэ щӏэсым унэр хуабэщ, псэр мэтыншыр, гур мэпсэху. Мамэ гуфӏэм дыгъэм хуэдэщ, мамэ гъащӏэм тхуевгъэнэху. Сирием щахъумэ адыгэ пшыналъэхэр къытхуздихьыжащ Шэгудж Мэуфэкъ. Игу хыхьэу, елӏэлӏапэу кърегъэкӏ и пшынэм. Апхуэдэ пшынэ ар сытми зэсар. Хэхэс адыгэхэм адыгэ пшынэ зыфӏащыжа пшынэ цӏыкӏурат, ауэ мыбыи сригъэгусэкъым. Ди нысэм и дыщым яӏэт мы пшынэри къызатащ. Дэ Сирием дызэуэ пшынэр мыпхуэдэкъым, жеӏэ Мэуфэкъ. Сэ пшыналъэхэр ди хэкум, Сирием, тыкъэтэджа жаймэ тахэту, зыми тригъэсаӏым. Пшынэмкӏэ мэракъ уиӏэ щыхъукӏэ, мэракъыр пщӏэрэ? Яни мо пшӏоигъоу зэбгъэшӏэ пшӏоигъоу щыт зыхъурэм ор-орэу зэбгъэшӏэну, ау теджэн, еджакӏэ зэдгъэшӏэну щытӏым. Мо джэгухэм, джэгухэр пщӏэрэ? Сыт зэраӏурэ джэгум нысащэхэм хьэуэ хьэуэтыгъуэ жыхуаӏэрэм тыщызэхахьэкӏэ макъыр зэхыдохыр, пшынауэхэр далъэгъу. Джа апхуэдэ зэ жаймэ къапытхэ. Етӏуанэ сэ си анэ, си анэ пшынауэу щыта. Зыгуэрэм тӏэкӏу къин пслъауэ зэ сызеупщӏыкӏэ сигъэлъэгъут мыр мыпхуэдэ, мыпхуэдэу, джа апхуэдэу си ани къыпысха. Сэри мэракъым сфӏэигъуэти, Срекӏуэкӏа хъуа илъэс тӏоӏитӏуи пшынэ зеурэ уеджагъэу пшынэ уеуэнымрэ уэр-уэру зыбгъасэу зэхуэдэкъым. Тэ илъэс, илъэс хъуамэ, тыкъызыкӏуэжыр мазэр къыщихьэкӏэ илъэс хъуну. Нэгъуэщӏкӏэ ди ӏуэхухэм уезэгъыну, зэшӏокӏа, дэгъуэу хъарзынэу зэшӏокӏа. Гукъеуэ тиӏэр, гукъеуэ гъэщӏэгъуэни тиӏэ. Хьэмдулла, трэхьэт тыкъызыхыхьахэри, тызыхэсхэри. Зэблэм хъуам хуэдэу къытщыхъуа. Кӏуэ, дигу къеуар ди къэкӏуэжыкӏэ къызэрыбыщӏам хуэдэу. Яни мы зауэр къемыкӏуэкӏыу, дгъэпсау, дгъэпсау дыкъэкӏуэжыгъамэ нэхъ трэхьэтыну. Нэхъ зыгуэрэ дгъэпсыну, ауэ зауэ къыщекӏуэкӏым ди къэкӏуэикӏэ тӏэкӏу нэхъ нэхъ къин ищӏа, нэхъ дгъэпсыну тызыхуеяхэр тхуэгъэпсхэм. Тыпсэуну тхуейм тфэмыхъуэ тщигъэпсэуну. Тэгуэкӏау дгъэкӏуэжыну тхуеят, дгъэкӏуэжат, гъэзэж диӏэм иджы модэ загъ зэрыжысӏам. Тыкӏуэжу модыкӏэ сэ сэраӏым. Сэра сэ сыкӏуэжу, модыкӏэ си унэхэм я ӏуэхухэр къэсыухыу, зыгуэрэхэри тщэжын, зыгуэрхэри къэтыухыни, гъащӏэу тиӏэрми щытыухыну, иншалла. Мо гу тиӏэ, тщылэжьэну, зыгуэрэ къэдгъэлъэгъуэну, тыпсаумэ, зэ укъэкӏуэжмэ, уэдгъэлъэгъуэну мы хатэр сыт хуэдэу кӏуа? Шэгуджхэ я къуэр илъэс бжыгъэ хъуауэ Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым щеджэти, мы гъэм къиухащ. Мыбы лъабжьэ щищӏын, иужькӏэ и адэ-анэри къишэжын мурад иӏэу щхьэгъусэ къишэри, унагъуэу тӏысыжащ. И адэ-анэри иджы къэкӏуэжащ, унэри яӏэххэщ. Тӏэкӏу-тӏэкӏуурэ зэдгъэпэщыжынущ ари жаӏэри, абы щхьэкӏи ягу къыхагъэщткъым. Мыбыкӏэ куэд дигу ирохь, яни псэукӏэр тыншхэр куэду щыӏэс. Дэри Муфаӏ зэриӏуау сыт щыгъуи тигу илъ Мыбыкӏэ дигу къэдзауэ щыт. Ау иджыр къэс къытфихыӏэкъым. Ди къуэр къакӏуэри илъэс ипэ ар и щхьэ илъууэ, дэри дыкъишэжыну и щхьэ илъууэ. Кӏуэ, къыдэхъуа езым дэри къыдэхъуа дызыхуейр.